Adatayon iti maikasangapulo ket ennem a Domingo iti kadawyan a tiempo. Kas panangrambak tayo iti nasantuan na misa itangarap iti intay mandanggayan dagiti kakabsat tayo nga agyaman ni Medarda Fragata ti panangikakaasi ti kararwa da Honesto Tababan ken Conrado. Makdatayan. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin idiri. Ayat ti Diyos sa nasudi, tuyal daw napili. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo pa nga ikararagan da Gordon and Louis Bernadette Bruce. Kakabsat at Domingo, maawagan pa iti Grandparents Sunday. Aldaw dagiti amin nga lolo ken lolola nga iso dati nagtawidan tayo tibiyag tayo, iso dati nangited tibiyag kada tayo. Ikararagan tayo ida, dagiti amin nga lolo ken lola, dagiti grandparents tayo, sapay kuma, tamari na dati ayat ti Diyos, maikkan dati pudpudno nga ragsak, iti kabayatan tinaunday nga panagserbida, agtultuloy kumatigrasya nga maawat da. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, tapno maikaritay a makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Itinapakumbaba anakem kunatayo agkonpesara iti Diyos sa man nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kristo kasyan na bakawanen naka
sika Apo. Mga sika, mga sika, mga sika Apo. Mga sika Apo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y nagakapya, kadagiti tattauan na imbag ti panagnaknakenda. Ibunan nagdaka, itanog daka, parubaban daka, daydaya, wendaka, agiyaman kamgen kagabuhiti, na indaklan dadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabalingagin, ket sika pumiya Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, awatem kadaytoy arararawi. Sika situtugaw, iti magannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasan Juan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo.
Apo ipaay mo kadta kaasim kada kami, ket yad adom dagiti parabor mo, iti kasta nasnas gedti inanama, pamati ken ayat mi, ket agtalina edkam asiriridam, iti panagtungpal mi kadagiti bilin mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti kinasirib. Adda amin iti aywan mo, ket awan ti sabali a Diyos, apagparangam tapno salaknibam dagiti pangedeng nga impa ulog mo. Ti pigsam ti pagtaudan ti hustisya, mabalin mo akasyan, yes sinuman gaputa sika ti Apo ti amin. Iparangarang mo ti bileg mo no adda dagiti tattao nga agdudua asaan anan-anay ti panakabalin mo ket dusaem ti siya sinuman amakam mo iti bileg mo ngem di namet bigbigen. Uray no agnanayon ti panakabalin mo manangaasi ka nga ukom. Mabalin a dusain na kami iti uray anya a tiyempo akayat mo ngem dakkel ti anus mo iti panangituray mo kada kami. Babaen dagiti kapwanam, insurom kadagiti tattaom at itao analinteg, ket masapul met anaasi. Inikam dagiti tattaom iti adu anamnama, babaen ti panangipalubos mo kadakwada, ngagbabawi kadagiti basbasolda. Ti sao ti Apo. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. Aglaplapusanan iti dagbalbaliw nga ayat mo, kadagiti amin nga umawag ken ka. Ipangag mo, o Apo, to'y kararag ko, denggem to'y asog ko, adumawat iti tulong mo. Umayto ken ka dagiti amin a nasyon na pinarswam, ket agrukbat tanto iti sangwanam. Idaydayaw tanto iti kinatanok mo, ta siksikalaeng o Diyos tinaindaklan, siksikalaeng tin agaramid kadagiti nakaskas daaw abanag. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. O Apo, sika ti Diyos ang manangaasik ken managayat. Saan ka analakang agpuntot? Naparabor ken napudno ka. Talyawen na ket kaasyan na. Papigsain na ket isalakan na. Taagserbiak akas iti panagserbi ken ka ni inak. Naimbag ken mamakawan ka, o Apo. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Iti kinakapoy tayo, umay na tayo tutulungan ti Espiritu, taditay ammo tumno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo ti mangidawdawat kada tayo iti Diyos, kadagiti asog tayo adi maiyebkas. Makita ti Diyos, tinagunek iti puso ti tao, ket amuna ti panpanunuten ti Espiritu. Agsipot ti dawdawatan ti Espiritu dagiti tattao ti Diyos kas pagayatan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Agsaong ka, o Apo, dumdumeng tuyadiben mo, at daken ka dagiti sa uamaga, itediag nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka dagiti sa uamaga, itetiag nanayon na biyag.
Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Adda pangarig nga ensarita ni Jesus kadagiti tattao. Mayarig ti pagarian ti langit iti maysa a tao a nagpurwak iti nasaya at abukel iti talon na. Iti maysa a rabii idi matmaturog dagiti tattao napan ti kabusor na ket nagmula iti ruot iti nagbaitan dagiti trigo sa pimmanaw. Idi dimmakkel dagiti mula ket nangrugidan nga agdawa. Nagparangmet dagiti ruot ngem dagiti napan dagiti adipen ti akin kukwa iti talon ket kinunada kenkwana. Apo nasaya at met ti bukel nga imulam iti talon mo. Ngem apay nga adda metten dagiti ruot. Aramid ti kabusor dayta kinunana. Kayat mo nga ikkaten mi kayat mo nga in kami paruten dagiti ruot sinaludsod da. Saan insungbat na? Amangan no mairaman a maparot dagiti trigo no paruten nyo dagiti ruot. Bayan nyo nga agiddan adumakkel dagiti trigo ken ruot. Ket inton panagani, ibagakto kadagiti agani nga una enda aparuten dagiti ruot sa darimpeten nga ipuor. Kalpasan na anyanda dagiti trigo ket idulinda iti kamalig ko. At dapay sa bali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada. Mayarig ti pagarian ti langit iti maysa a bukel ti mostasa nga alaen ti maysa a tao ket imula na iti talon na. Isu ti kapasitan kadagiti amin a bukel ngem inton dumakkel. Isu ti katayagan kadagiti amin a mula. Agbalin akayo ket agumok dagiti tumatayab kadagiti sangsangana. At dapay sa bali a pangarig insarita ni Jesus kadakwada. Mayarig ti pagarian ti langit ti libadura nga igamay ti maysa a babae iti 40 a litro nga arina. Gapo ti libadura bumsog ti entero a masa. Inaramat ni Jesus dagiti pangarig iti panangibaga na amin kadagitoy abambanag kadagiti tattao. Di na kasao ida no di agaramat iti pangarig. Inaramid na daytoy tapno matungpal ti insao ti propeta. Aramatek to dagiti pangarig no makisauak kadakwada. Ibagakto kadakwada dagiti bambanag adi pay maamuan manipod pan nakaparso ti lubong. Pinanawan ni Jesus dagiti tattao ket simrek iti balay. Immasideg kenkwana dagiti adalan na ket kinunada. Ilawlawag mo man kada kami ti pangarig maipapan kadagiti ruot ti talon. Ruot iti talon. Ti tao ang nagmula iti nasaya at abukel, iso ti anak ti tao. Insungbat ni Jesus. Ti talon iso ti lubong. Ti nasaya at abukel, isuda dagiti anak ti pagarian. Dagiti ruot, isuda dagiti anak ti managdakdakes. Ti kabusor ang nagmula kadagiti ruot, iso ti diablo. Ti panagani, iso ti kanibusanan ti lubong. Ket dagiti agani, isuda dagiti angheles. Kas ti pan nakaurnong ken pan nakapuor dagiti ruot, kas tantumet ti mapasamak inton aggibos ti lubong. Ibaunto ti anak ti tao dagiti angheles a mangurnong ken mangikkat ti pagarian na kadagiti amin apakaigapuan ti panagbasol dagiti tattao ken kadagiti amin a managdakdakes. Isibbanan to ida iti gumilgil ayap nga apoy. Sadyay agsangit ken agngaret-nget danto. Iti kasta agranyag to dagiti tattao ti Dios akas ti init ti pagarian ni Amada. Dumngeg nga rod ti siasino man nga addaan pan nakaawat. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening kada kayo amin Apo. Happy Grandparents Day kadagiti amin nga lulo ken lula. Ayan na dagiti adda po na to ingato naman ti imana. Ni Ma'am Tina apay kasla ka mo feeling. Hala la lulo ken lula aldaw datatanya ni Santo Papa inyat nagna nga daytoy Hulyo daytoy nga Domingo marambakan dagitay
aldaw dagiti amin nga lolo ken lola by direct nga ta wano by affinity or whatsoever basta maawaganan ati lolan wano maawagang kalaga puti kabak mo kang kalakay mon no hangka na pagasatan nga naadaan ti apo ala ka ikararagan tayo ida niya. Daytoy ebanghelyo tallo daytoy pangarig nga inaramat ni Apo Hesus tatta nga Domingo daytoy ebanghelyo umuna may papanti nagmula kenruot panagmumula met panagraraop daday di tawon nga kunada nga day bin-i nga naggapo iti Department of Agriculture idi imula dani tantan nawag makadadok kayang ti ad-ado nga inkwada adda pay ditay inya na ganan nga nagtubo adu dagitay hanga nasayaat dayjay bin-i katata pa nagmumula na itawon met na ipanawon met tatta ke no kitaan tayo saludsudlat ta titunggal may sakata tayo kunana ni nagipurwak tinasayaat abukal di napan naturog ti kabusor napan met nagpurwak kadagiti dakes bukal ruot kati sa ludsod sinno ti ruot nga rod kanya tay tata narigat amatay dagiti dakes ruot kunadan sa dayay narigat amatay ti barsa anya dakes ruot kunada kasinno ti god sinno ti bad kanya tay kumaditoy ala no awan mayat nga bad kanya yo syaklatan tapno awan pinnabasol nga mahaan mga necessary nga dayjay tao ko mga individual nga tatta ko tatta nga daytoy nga si katigo da kayo tibad dagitoy ko haan ang kasjay ngam no kitaan tayo ti panagbiag tayo kakabsat ti kamayatan nga panangi pataros tayo panangilawlawag tayo daytoy adda dayjay sa ludsod nga rod di may sapay nga libro nga kunana nga why bad things happen to a good people kunana dayjay to good people kunana dayjay apaya nga tibiyag tayo, apaya nga no dadduma, adda dakes ang mapasamak, adda madi ang mapasamak, iti nasaya at tao. Apaya nga, haan lang nga di individual nga tao, tadda mo dagitay parents ko di may isa nga dagiti naganak ko kayat da nga patanuren, di pamilyada, nga nasayaat, pagbasaan da amin, isakripisyo da amin, addan tulat tamot black sheep, diya kamo pa nga da mauawagan ti black sheep. Addan tulat tamot tumanor nga haan nga kasaksuccessful dagiti dadduma, nga haan nga diya ti puntos na mabalin mo't aday jay, nga uray no kas ano panang pasayat ti tilubong ka dalat ta tumanor nga dakes, ngam nalaklaka nga ilawlawag, iti tao, nga iti kumatay, iti katatao tayo, we are created by God as good. Pinarswana tayo nga naimbag. Pinarswana tayo nga umay mangri na ti ayat. Pinarswana tayo nga umay mangnanam ti ayat dito'y lubong. Ngam ti saludsod tayo no dadduma, apaya nga adda rigat, apaya nga adda sakit, apaya nga adda problema, apaya nga adu ti pakakumikuman, apaya nga hanga di kayat tayo ti matungpal. Kinagmayat kumamo di plano ni Apo Diyos kada tayo, apaya nga matungpal da itoy. Kinagsayaat kumamo di kayat tayo, apaya nga masapol nga, adda agrigat, adda ag problema, adda ag sakit, adda, apaya kinagsayaat kumaano, no kumano ni Apo Diyos kumati bagana kanya tayon niya, na parswa kay nga nasayaaten, good. Smooth sailing ko maji pamilya tayo, awan ti problema. Ije trabaho tayo, awan pa karikutan. Iti panagbiag tayo, awan ti sumangsangbay nga panubok nga nagdagsen nga kasla, haam mo nga malaslasatan. Hangata nga may mayat no kasjay. Ngam adda amin purpose na kakabsat. Adda amin panggap na. Adda amin kayat na nga aramiden tapno adda pasit na amin itibiyag tayo dayto. Kala ko maday jay. Nagmula tinasayat nga ruot pangarig na po Hesus. Apay nga imay tidaka ay nasayat nga ruot nga. Awon pay gadin jak pay nagmula tinasayat nga bukal. Apay nga adda ruot. Ala ka napiatam na adda mo trabaho dagiti angheles nga mapaglalasin dagiti aggapasan. Simula tibiyag tayo apay nga adda sakit.
Ada trabaho ni doktorahan. Apa nga dag problema, napiata da trabaho ni kapitan, haan? Apa nga dag tatakaw, napiata da papadasan timang palapal. Apa nga da chismusa, isaw napiatag nakam ka. Haan, di purpose na, no dad duma itibiyag tayo kakabsat, no dad duma kaslapan ang ipagarok tayo nga, dayay saludsod tayo gamin nga, apa ya nga ma, adda mapasamak nga dakes oray ikarkariga atak mo ti agsingsing pet. Haang nga ti madusa ko makadagitay nakadakdakes kadadagitay di pay makalagip kin ni Apo Dios. Apaya ka agtrab-trabaho ak iti para iti pamilya dakampay lati agsakit met. Adda nga rod purpose na lapta. Haan lang nga di imay ti kalaban nga imay nagitinag ti bukol nga dakes iyan napintas atalon haan adda. No i-connect tayo di maikadwa nga pangarig ani di maikadwa nga pangarig kababasitan a bukol. Agbalin nga iso ti kadadakkelan mustasa, awan mustasa tayo dito yung Pilipinas, diyak pa'y nakakita. Ngam ti kamayatan nga pangarig tayo, mansanita, naamuyo ti mansanita, iso la ul-ulyan mi idi, adda mansanita, diyak kapidwa mi idi, iso ti apam mi ul-ulyan nga, nya na ganan, kang kanan. No, amuyo ti mansanita, no saan, diyak amo ti English na, masitas ko namlatan. Mansanita ka lang, nagbatik di bukal na, ngamno ka ng tibilit. Itakki na lang tayo, di, ilugit na tayo ko, nagdaklanan nga kayo. Kasi kabasit. Ngam anya mo ti ibagana day jay. Day basit. Nga aramiden, agbunga iti dakkel. Day labasit nga act of love nga inaramid mo, uno basit nga prayer mo, di mo amo, dakkel to nga amang tibunga na. Di mo basit nga panangiruruman nga dakes nga aramid mo, di mo amo, baka maagdakkel to tibunga na. Iso nga ti biyag tayo kakabsatwan, nagsaya at di kayat tayo nga tattao, no kumano maisurot di kayat tayo, ken di kayat ni inaramid ni Apo Dios di osto nga kayat tayo, awang ko maproblema tayo, anya ti ko na tayo, Apo, awang ko mati agsaksakit. Imposible ang mga mabalin nga awan ti agsakit. Apo awang ko mati ag problema. Imposible Apo awang ko mati haan nga panagkikinnaawatan. Ang mga mabalin adalata mo pagahan nga panagkikinnaawatan. We have to accept nga adalata. Ngam anya ti ibagbagana. Anya ti napintas nga pagpampanunutan dito kakabsat. No naimula ka nga nasaya at abukal, uray no napalawlawan tinaposkol nga ruot, kayat na nga saun, panubok ka dadadagsen iti biyag, masapol nga agtubo ka anasaya at abukal ta iso tinakaparswaam. Haang ka nga, amuyo ti dokdok kayang? Nay, nakaturog kayo, ay amuyo ti dokdok, hangkay mga min nga mannalon. Dadi kasla trigo ko nami dadi nga dadi no nagraep ka into no agkamus ka dakdakkel ngem pagay ngem no dumakdakkel daha no haang ka nga kumakamus hamo madlaw no anya ti dokdok kayang kin pagay. Da kami lang nga manalon ti makaawat da kayo nga rich kids anuan bibibiyang yung amin ti kakasta. Kiday jay no naimula ka pagay agtubo ka akas pagay, uri na palawlawang ka ti dokdok kayang, haang ka nga agbaling nga dokdok kayang. Maalayo di puntos na? Wen, anya, mawawatan nyo haan. No naimula ka nga pagay ka No trigo ka, haang ka nga agbalin nga, dokdok kayang, kaya na nga saon, uray no napalawlawan tayo ti problema, uray no napalawlawan tayo ti pakarikutan dito'y lubong, no anya di nakaparsoam, agtakder ka akas dyan. Apaya nga, adda dagito ti problema, adda dagito nga panubok ti biag tayo no daduma, isuket ti mang patibker kanya tayo ang ag-survive. Kalamot akan niyak idi, Apo, ti kanayon mi nga dakam nga kakabsat, ti kanayon mi nga raupan nga pagsursuruan, DJ nagbunubunan, kaawam magkuliglig idi nuang met, nakakulkulbet, araupan nakasaksakit, nagadudag itay ni ginagsikkaan, nyo man mauawatan dato yun Ginibi poon ti nagsikkaan, kadadag itay rungo ti irik,
Dagiti taep na di narigat ti agraep ijay nga maiso ti umuna nga raepan mi. Kakungkunak ti kararag ko idi apay nga di ka mapan agraep ijay napintas nga pagraepan. Ita ti pagsursuruan nyo, ipapilit namat ay gayam, tapno na nasanay ka jirigat na dyan, inton mapangga dyan, nakalaklakan ton, namayat ton. The same, uray di kararag. Idi nagsarde nga ka nagbasa nga ron, tawan di awan, high school, dandani akpay nga nakalpasin. Nagraraep, agoy-goyod ti guma, agbunbunag ti bunubon, takuribot, wano alula, anyo man amuti, hanyo man amuti alula, namuyo alula? Asawa ni alulo. Han? Ni alula dito nga duwang ako ribot nga dasyo na. Asawa ni alulo. Kano awit kami nga pa nagibunag ti bunubon, di kararag ko lata. Apay apo kastoy lata nga ta, nagsalteken ti biag mi awan lang nga ta ti igiginawan kasla di panunot ko apay jak lang ata makabasan nagbasit a kararag kaslahang ko pa nga mapapuso nga kararag nga adda dayamudom na amoy ti sao nga dayamudom kararag nga apo apay kastoy kamlatan kararag a complain dayjayen nagbatit a kararag ngem in binalbaliwan na nagbunga iti dakkel ta apaya napudno gayam gapu jirigat nga naited iso nga di maikan ti gundaway nga agbasan ipapatimon ta napkitam ti riga na iso gayam ti kadakkelan DJ kung kunak nga rigat ti biag nga kasla ruot kuma ti biag ti mader limsot tapno umungar iso nga dagiti ruot ti biag tayo dagiti panubok iti biag tayo wen narigat ngem isuda ti mangpagbalin kada tayo a nasiglat. Isuda ti magpagbalin kada tayo nga nasaririt. Dagiti panubok iti biag tayo isuda ti mangpagbalin kada tayo nga nasayaat nga agbunga nga kaslapagay wenno trigo. No malusutan tayo dagitoy no abaken tayo dagitoy iti biag isuda ti mangpagbalin kada tayo nga nasaysayaat a tao. Tano daduma ka no hantay napadasan dagitoy nga rigat no hantay napadasan dagitoy ka baka kurang kalalinaklaka tayo iti panagbiag. Iso nga nasaya at lata mo iti pangarig na nga kunana adda agtubo iti ruot iti biag tayo. Adu dagitoy no daduma kasla mo ti panagkitkita tayo kadagitoy negative ti panagpampanunot na kasla pagay da wenno trigo da into no kwan negative di pa nagkit-kita da lubungan agbalinda nga kasla ruot iso da agbalinan a ruot di puso nga haanen nga makatulong ti gimong gaputi gaputi kinarigat ti napasamaken ko wenno madi mapasamaken ka haanen nga agtubo di nasaya at nga mula agbalinan adakes iso nga kunak no naimula ka at trigo uray ruot amin ti aglawlaw mo agbunga ka at trigo haang ka pa apektaran. Kano daduma dagiti panubok ti biag tayo, guyuden da tayo, agbalin tayo nga ruot. Agbalin tayo a ruot. Katat nakakabsat dagiti ruot ti panagbiag tayo, dagiti challenges ti biag tayo, dagiti problema nga kung kuna tayo, nayon da amin da itatap no tumibker tayo. Puspesen na tayo nga rutap no rumwar di os-osto nga katas. Puspesen na tayo nga rutap no rumwar di pudpud no nga puso. Kano laglagi pan tayo, DJ basit nga panagungar mo, uray no problema amin, no adda kararag mo anapod no, kaslan to agbunga adakkel akayo. Keso nga dayta, gaputa ikarigatam ti agbiag nga nasayaat, DJ basit akararag mo, haan la kararag, di basit nga nasayaat nga itulong mo, di basit nga nasayaat nga respetong ipakitam uray no di mo am mo, haam mo berberukan ti kay bunga na ngem sigurado nga agbungan to. Dayta ayat mo nga handang ekspektaren nga uray no adu problema ka agbalbaling kalatta nga nasaya at nga mula ipapaay mo latta kada kita kakabsat mo ag times 3 ag times 10 agbungan to iti pinulpulo. Iso nga ti kunana daytoy kakabsat ti kapintasan nga pagpampanunutan uray no napalawlawang ka agbunga kalatta. Kaya na nga sa uwan, uri adda panlubok ti biag mo, ituloy mo latta ti agayat. Uri irururumanda ka, ituloy mo latta ti agserbi.
Uray no kun kontraan da ka, ituloy mo lat ta iso nakaparswa ang nga rod tinasaya at nga ruot. Uray no redirejekan da ka, naparswa ka nasaya at continue. Your mission, doing good. Ituloy mo lat ta agbiag, uray no adu ti panubok. Adumat pagkapkap sutak, Father, wen. Basta hamo nga itulok nga agbalin ka aruot. Hamo itulok nga maababak ka iti nga agbalin nga ruot. Ituloy mo lat ti agbiag. Anyan to ti bunga na iso daytoy. Dakkel, adun to ti bilit nga agwa ko nana, adun to ti manginjoy, adun to ti mangkaan, adun to ti linungan na kahit nga saon. Uray no basit yarami da makinaimbag. Dakkel ti bunga na, no agtalinaed kalatta nga nasaya at nga mula para king kuana. Kamaudyanan na dito kakabsat. iti daytoy nga dagitoy nga panursuro ni Apo Isus tatta nga Domingo nasaya at nga pagpampanunutan nga of course kuna tayo no sinno di nagmula agsubli tayo agtalit tayo. Dimot da kayo na nagmula kayo no makitam nga naruot anya ti aramidam pakamesamhan lano marigrigatan ka no marigrigatan ka nga umungar nga agbunga dawatem matla di nagmula nga kamesan na ka. Iso day no marigrigatan di jay may pagay mo kuma nga agmula ta adumat ti dokdok kayang kada anyaman nga barsa nga anya ti aramiden na agkames. Iso nga no marigatan tayo anya ti rumbang aramiden tayo sublyanan tayo aji nagmula kada tayo ni Apo Isus ni Apo Dios. Ngano day tayo kuma marigatan tayo na Apo narigatak nga makaalutot. Apo marigrigatan nak nga umanges iti daytoy kamesam. Kamesam agkameskan kaya na nga saon agtalet ka king kuanan nga tulungan na ka nga umalutot. Madimot ata kararagyo nga apo marigrigatan nak kadagiti katrabaho akon alaem idan ko na may madimot na. Ana nga kasjay met nga dite marigatan ka nga umalutot. Apo marigrigatan nak ken katugangam alaem mo nagbayag ka madimot nga kasjay ti kararag met. Ada di ko maaka oray no adda ko da problema relationship pagtrabahuan no marigrigatan ka apo tulungan nak nga mga lutot. Kamusam ikatem daytoy konflikt iti puso mi. Kamusam ikatem dagiti gurang nga na ipalawlaw mang reprepet kada kami. Kamusan na kami anya da ko mano kamusan dalusan na kami ikatem dagiti sagabal ti idadakkel mi. No marigatang ka awang kapintasan nga aramidam agsubli ka laeng aking kuana. No daytoy gundaway nga kaslahang ka makatan-awen. Imagine nyo di pagay ko nagdadakkel yeroten kaslaawan gundaway nan nga tumanaw. Dahil tati gundaway mga ibagam nga apo, yakon makalungaw. Agkamus ka. Iso nga rodeya dati gundaway nga marigrigatan ka. Anya ti rumbang aramidam, mapangka. Namnamaan na, agbunga kalata. Uray marigrigatan ka, ti kaya na, agbunga kalata. Dakkel lata. Uray ado ti panubok, urayan na, gapasen na kanto nga, apitan nga nasayaat. Katata kakabsat, dito ati rumbang talek nga itagtay king kuana no nagmula isuna no namnamaam nga mula naka apay maiturid na nga ta nga panuno maiturid tay nga panunutan nga baybayan naka haan naka nga pulos nga baybayan apay nga rod nga apo nga napun addaak iti katingaan ti nagadung nga ruot kajak makalungaw baka kitkitaan na laeng no kas ano katibker ka no hamo ka ba ulanan isu dayay agpatulong ka kaya na nga sa uwan na relasyon talek kini Apo Dios uray na ruot ti biag tayo no at da relasyon tay king kuana naginawa umungar tay tulatta. Walwen tayo ti mamatiak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo bugbog tong anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypayso a Dios sa nagtao diti napaypayso a Dios naiyanak saan anaparswa Dios sa kasmetlaeng iti ama ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda
gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin di Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilan sa iti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, immulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnama ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ti Dios nga apo, imburay na iti tao ti pagarian na, babaen ti papatay ti anak na. Agdawat tay ken kuana ti iturong na tayo, iti bagi ken panunot tayo. Paraburan na tayo kuma iti grasya na, tapno maparot dagiti dakes aruot iti biag tayo. Ket ado dagiti agtubo a nasayaat abukel, iti tunggal panggep kuna tayo, apo laglagipem dagiti tattaom. Ikamang miken ka ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi, ken dagiti amin a papadi. Matripato ko tubukel ti bukasyon nga imulam kadakwada, babaen dagiti ganwatda, amang iturong iti arban mo, iti pagarian nga inkarim. Dawatin meken ka apo. Ikamang miken ka dagiti mangiturturong iti gobyerno mi, nang runa dagiti agpanpanday linteg, iburay mo kadakwada ti sirip, tatno sa makduda ti ubog, ti panarabay mo, ken may ayuda ka iti panunot ken aramid, dawatin miken ka apo. Ikamang miken ka ti pagilyan mi, kanayon ko pagbalinan na kami asaksi ti bukel ti Kristyanismo nga imulam, iti dagami iti daytoy apaset, ti lubong, babaen, tinapinget, apanangitan dudumi iti kinalinteg, ayat ken kapya. Dawatin mi ken ka apo. Ikamang miken ka ti nakristyanwan agimong mi, ti parokya mi, pagbalinan na kami anapudno, iti panursurom, tapno agbiag kami akas gimong, sipupunno ti ayat ken kapya, dawatin mi ken ka apo. Ikamang mi ken ka dagiti minatay mi, kasi ti pagungar mo, ken ni Apo Jesus kadagiti natay, ken innalam iti saklang mo, alaem kadiidan iti agnanayon aragsak, dawatin mi ken ka apo. Agulimek tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo, apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Antay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, may karkararag kadakwada. Kararagan tayo pa, itinaisang sangayan awagas dagiti amin apong lolo ken lola. Si bibiyag ken manangaa si a Dios, silawam dagiti isip mi, tapno daytoy iti daytoy abiyag, si kalaeng ti adda ti panunot, poso ken nakem mi, amang ted ti pudno aragsak, nga saan ket dagiti nainlubungan abanag, dagitoy ti kararag mi itinagan ni Jesu Kristo nga apo mi.
dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, apo pagyamanan migen ka. Amin namin ngayon ka makita, gapot ayat pinaadamida, na urnos dan naka pinpintas dan tinapay genarak di umay mitayawat, nagapot itrigo genobas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, apo pagyamanan migen ka. Amin namin ngayon ka makita, gapot ayat pinadamida, na urnos da nakapimpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Amen. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo idumdumam nga ipateg ti sakripisyo ti misa ngem ti anyaman a sabali a sakripisyo. Awatem kadagitoy daton mi kat pasantuem ida tapno ti idaton ti tunggal may sa pagdaydayaw na ken ka. Agserbi a pakaisalakanan mi apada-pada gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariket rumbe. Podno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Dios. Tabigbigan mi apakaitanukan ta gloriam asika a Dios adi matay, saranayam ti tao ana ikari a matay. Ta idinaripkanen ti langit iti managbasol a tao, impaay mo ti panangisalakan mo babaen ti nasantuan a kinatao ni apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles, isoda nga agraragsak nga agnanayon ita saklang mo, ket dawaten mi nga ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo at Diyos, dagiti amin aparswa. Ti langit ken dagat, napno dayti pakaidayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay dinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan.
Pudno ay apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam kat ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Innakam insalakan sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma a maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanenmi, ti patinayon ngal daw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesukristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesukristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari, ngo may kakanyak, anti may sala, nga sa mapaimbagton, to'y kararo. Pagikendara ni Kristo asalakan ingkamawaten asang kagimungan sapay taidi daytoy panangan ingam magunod kapyat sang alubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, inaindaton daraken bagi isungaron din kamawaten pigsa ayat ken talingen bagi kendara ni Kristo asalakan ingkamawaten asang kagimungan sapay taidi daytoy panangan ingam magunod kapyat sang alubungan. Kumararag tayo, kumararag tayo, tumakder tayo. Kararag at paay karagiti. Aguray ka, kumararag tayo.
Hapo ka asyan nakam kadi atat taom, tapno da kami pinakiranod mo kadagiti na ilangitan a misteryo, bayan min ti anyaman a kinadakes, ket irubbat mi tinasamtuan a panagbiag, gapo ken Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Maidawat dagiti amin nga lolo ken lola ta umay dagtak dagiti sango kabayatan na agparintumeng tayo ta ikararagan tayo dagiti nga lolo ken lola. Amin nga grandparents apo umay kayo agtakder dito sango ta maikararagang kayo. Tigi mong agparintumeng para iti daytoy nga kararag. Kararag paay karigiti akong babakit ken lalakay. Apo Jesus, naipasngay ka babaen ken Birhen Maria, ti anak da San Joaquin ken Santa Ana. Matmatam asya ayat dagiti amin nga apo, ti entero as malubungan. Salwadang ida, suda gugwayan ti panakpabaklang ti pamilya, ti iglesia ken ti sangalubungan. Salwadang ida kabayatan ti panaglakay ken panagpaketda. Sapay kumatag tultuloy da ngagpaay ti pamilyada kas natigker nga digi ti ebanghelyo ti pamati. Sa laknib tinapatay ka pampanunot. Si tibiyag agameng ti pudpudno kanawidan ti pamati. Aramida-mida aman nursurot kinasirip ken kinaturet. Tapno yan lawak da iti masakbayan akabutukan dagiti bunga ti manakman anayin tauan ken espirituan akabadasan. Apo Jesus, tulungam dagiti pamilya ken dagiti kagimungan. Tapno ipategda ti kaadda ken anengen dagiti apo, babaket ken lalakay. Sapay kumata sa anda mabaybayan ken mailidlidted. Ngem ket di kan kanayong dangag sa grap iti panakaraem ken panakaayat. Tulungan mi dangag biag asati si Tatalina ay ken kan kanayong kuma amariknada ti panakapasangbay iti amin ataw-tawen ti panagbiagda. O Birhen Santa Maria, ina ti amin na similya, sa ginayunan kadi ti panangayuan mo kadakwada. Kadkaduay mila iti panagdayasat da iti daytoy abiyad. Ket babaen iti panigbabay mo. Ipay mo pati nga amin na pamilya. Ket ay kaisadan to iti nailangitan na pagtayngan. Pagururayan kentero sang katauan para iti naintakdan nga rangkog nagnanayon na abiyad. Amen. San Joaquin ken Santa Ana, Sina kami. Bendisyonam ka dagitoy nga lolo kada lola itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamet. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen din na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo ken agragsak tayo ti amin na paraburna. Biag na ket inten na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay sa ti sinong na
Pag-ibunan ng